ungayenzi impazamo yokulahla isimilo sakho kuba ufuna ukuconfront intshaba. Akuyenzi lonto ngoba awuzukwazi ukulwa nentshaba isimilo sakho sisathe ngca kuwe, awuzuyikwazi lonto. Kodwa ungayenzi impazamo yokuluza isimilo, i-character yakho, ngenxa yoba usithi zababonisa mna. Emfonini uzawuphuncukana nawe emva kuba ubabonisile. Emva kuba ubabonisile uzawuphuncukana nawe. Ithi vesi, hlala ngasekunene. Hlala ngasekunene. Ulinde ukuze intshaba zakho disenze sibe sisitulo senya. Ngamanye amazwi unyathele phezu kwazo. Ungavumi ukuphuncukwa sisimilo kuba ufuna ukuresponda kubantu abaphunyukelwe sisimilo. Mphulaphuli, awuzukwazi ukulwa nomntu ophunyukelwe sisimilo usiqoqoshile sakho. Awuzukwazi, akazukuva de uphunyukwe sisimilo nawe. Akazukuva. Kufuneka ukhulule sakho isimilo siqaqadeke esitalatweni ukuze ukwazi ukumelana nomqaqadeki. Nangu umbuzo wami, emva koko ube yintoni ke wena? Ilumkele into yokuphendulana nomntu ongenanto aza kuyiluza emfazweni. Ngoba o-antikhathali abaninzi